C'est parti. Allez, courage à nous. C'est une démarche qui est singulière. Dans la cellule, surtout la nuit, j'entendais des bruits. Faites attention à ne pas la laisser sortir pour qu'elle se couvre la porte. N'abandonnez jamais et imprégnez-vous de ce jour dans le bâtiment 209, gravé sur chacun des murs de cette prison. Ils vont bien, ils sont évidemment soulagés et ils semblent en bonne santé physique et morale. Ils sont entourés par l'équipe de l'ambassade. Et j'ai dépêché ce soir une équipe de renfort, un médecin, une agent du centre de crise et de soutien de mon ministère qui vont se mettre à leur disposition, à leur côté, pour les accompagner après cette épreuve, ce calvaire. مشروط دو تبعه فرانسوی به حکم قاضی پرونده خبر داد. آقای بقایی گفت این دو تبعه فرانسوی که مدتی است به دلیل ارتکاب جرائم امنیتی در زندان به سر میبرند با حکم قاضی پرونده به قید وثیقه آزاد شده. شهروند ما در فرانسه خانم اسفندیاری الان آزاد هستند، در سفارت ما هستند و ان شاء الله مراحل دادگاهشون تموم میشه بعد